Animasyonu tamamını Blender 3.0 ile hazırladım. İyi seyirler dilerim. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Merkür'ün çapı 4879 kilometredir. Jüpiter'in uydusu Ganymede ile Satürn'ün uydusu Titan'dan bile daha küçüktür. Merkür, uydumuz Ay'dan ise biraz büyüktür. Eğer Merkür'ün yüzeyinden Güneş'e bakabilseydik, Güneş 3 kat daha büyük görünecek ve Güneş ışığı 7 kat daha parlak olacaktır. Güneş ışınlarının Merkür'e ulaşması 3,2 dakika sürer. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak gezegen değildir. Güneş sisteminin en sıcak gezegeni Venüs'tür. Merkür'ün yok denecek kadar az, çok ince bir atmosferi vardır. Atmosferi, oksijen, hidrojen, sodyum ve potasyumdan oluşur. Merkür'ün yok denecek kadar az olan atmosferi ısıyı yeteri kadar koruyamadığından, Güneş sistemindeki en yüksek sıcaklık farkı Merkür'de yaşanır. Bu yüzden, Merkür hem aşırı sıcak hem de aşırı soğuktur. Gündüz sıcaklığı 430 dereceye ulaşırken, geceleri ise sıcaklık eksi 180 dereceye kadar düşer. Bir gezegen yıldızına ne kadar yakınsa, yıldız etrafındaki yörüngesinde o kadar hızlı ilerler. Dolayısıyla Merkür, Güneş etrafındaki yörüngesinde en hızlı tur atan gezegendir. Merkür saniyede 47 kilometre hızla uzayda hareket eder. Güneş etrafındaki en yakın gezegen olup ve yörüngesinde en hızlı hareket eden gezegen olduğu için en kısa yıl Merkür'de yaşanır. Bir Merkür yılı 88 dünya gününe eşittir. Dünyada bir gün bana yetmiyor diyorsanız Merkür tam size göre olacaktır. Bir Merkür günü yaklaşık 59 dünya gününe eşittir. Yani Merkür'ün kendi ekseni etrafında dönme süresi 59 gün sürer. Güneşin kütle çekimi altında kalan Merkür'ün, Güneş'e bir kez bakan yüzünün Güneş'i tekrar görmesi için gereken süre 2 Merkür yılıdır. Merkür kendi etrafında 3 kez döndüğünde, Güneş etrafında 2 kez dönmüş olacaktır. Güneş sistemindeki 3'e 2 dönme dolanma kilitlenmesi sadece Merkür'de görülür. Merkür büzüşüyor. Evet, yanlış duymadınız, Merkür büzüşüyor. Merkür kuruyan bir üzüm gibi büzülmektedir. 1973 ile 1974 yılları arasında Mariner 10 uzay aracı Merkür'e yakın geçiş yapmış ve detaylı görüntüler yollamıştır. Resimlerde Merkür'ün yüzeyi boyunca derin uçurumların varlığı ortaya çıkarmıştır. Uçurum çizgisi boyunca kraterlerin bu yapıya uyum göstermiş olması uçurumların, kraterlerden sonra oluştuğu anlaşılmıştır. Bazı bölgelerde 3 kilometreye kadar ulaşan uçurumların, gezegenin soğuması sırasındaki büzülmelerle oluştuğu düşünülmektedir. 2011 yılında Messenger uzay aracının Merkür etrafında yörüngeye girip, yeni verilerin gelmesiyle, bilim insanları tekrar incelemiş ve daha detaylı çalışmalar yapmışlardır. Merkür, Dünya'dan sonra ikinci en yoğun gezegendir. Merkür'ün çapının %85'ini, Merkür'ün demir çekirdeği oluşturur. Yani Merkür, büyük bir demir çekirdeğe sahiptir. Merkür'ün çapı 4879 kilometre, çekirdeği ise 4148 kilometredir. Güneş sisteminin demirce en zengin gezegenidir. Merkür'ün yüksek demir bolluğunu açıklamak için birkaç kuram vardır. Birincisi, Güneş oluştuktan hemen sonra kısa süreli olarak güçlü bir rüzgara sahip olduğunu ve Merkür'ün düşük yoğunluklu mantosunu soyarak Güneş sisteminin dışına doğru sürüklediği düşünülmektedir. İkinci kuram ise ön gezegen aşamasında Merkür'e bir gök cismi çarpmış, çarpışma sonrası mantonun soyulmuş olabileceği düşünülmektedir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.